Слаўнейшы Збаўца, бед усіх людскіх направца, тым, што сэрца Тваё славяць, Тваю міласць благаславяць, тым, што сэрца Тваё славяць, Тваю міласць благаславяць. Ты сказаў, што ласкі розны паліеш на дом той кожны, дзе абраз Твой будуць славіць, Тваё сэрца благаславіць, дзе абраз Твой будуць славіць, Тваё сэрца благаславіць. Благаслаў нам кожну чыннасць нашу споўняй павіннасць, сэрца дай Тваё пазнаць, усёй душою мілаваць. Сэрца дай Тваё пазнаць, усёй душою мілаваць. Першыя пятніцы месяца прысвечаны Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і ўшанаваць Найсвяцейшае Сэрца Езуса, выказаць сваю любоў і падзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі і атрымаем. Езу, адаруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і суцешыць Тваё Найсвяцейшае Сэрца дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скрушаным сэрцам, поўным любові, перапрасіць за нашы грахі, а таксама за кожнае ўчыненне зло на зямлі, за занядбанне добра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзяў. Мы ведаем, што самі не здольныя гэта зрабіць. Таму, усведамляючы нашу слабасць і бездапаможнасць, пакорна просім Цябе, Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці ўміласціўлення, Свяцейшая Панна Марыя, Маці ўміласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з намі падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Езу, перадусім просім Цябе, спашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёю любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса Хрыста. Прыйдзі, Дух Святы. Прыйдзі, Дух Святы. Божа, ужо прарок Ісая прызнаваў і называў Цябе Бог таямнічы, Езу Хрыста, і мы, кленчачы перад Табою, вызнаём, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў постаці хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боства было ўкрыта пад вопраткаю чалавечнасці. У таямніцы ж алтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас. А людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана і апаганена святыняў, Разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў. Колькі разоў быў зневажаны Найсвяцейшы Сакрамент, а колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній, колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Езу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе у набажэнствах уміласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць наша жыццё ў праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца за крыўды, якія яно спазнае па-за нашых грахоў, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Перапрашаем Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Пане Езу Хрысце, мы, што сабраліся сёння ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму найсвяцейшаму сэрцу, поўнаму бязмежнай любові. Усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджанне Тваімі запаведзямі ў нашым асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаць і палюбіць Цябе, Пане. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе. Езу, прысутны ў найсвяцейшым сакраменце. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За разбіццё суджэнстваў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую нядобразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой Касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. Пане, пачуй малітвы нашыя, просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Сэрца Езуса, найдастойнейшае любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаём Табе нашыя сэрцы і абяцаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Амен. Спасибо, Сёння асабліва хочам перапрасіць за незахаванне і парушэнне Божых запаведзяў. 10-я запаведзь. Не пажадай нічога, што належыць бліжняму твайму. Пане Езу, перапрашаем Цябе за жаданне любой цаной авалодаць матэрыяльнымі рэчамі, Калі ні сумленнасць, ні праўда, ні іншы чалавек не мелі значэння дзеля прыбытку і асабістай выгады. Перапрашаем Цябе, Пане. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. Пане Езу, перапрашаем Цябе за недахоп удзячнасці за тое, што маем і кім з'яўляемся, за імкненне існаваць за кошт іншых. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. У хвіліну цішыні перапросім Езуса за ўласныя грахі. Усе разам скажам: перапрашаем Цябе, Пане Езу. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. Марыя, наша міласэрная Маці, аддаём сваё жыццё ў Твае рукі, бо верым, што толькі Ты можаш сваім заступніцтвам дапамагчы нам яго ўпарадкаваць. Езу, ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Кленчым перад Табою, Пане Езу Хрыста, адаруючы Цябе. Прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца, так моцна зневажанае і пакрыўджанае, зраненае абразамі і прыніжэннямі, але поўнае любові і міласэрнасці для ўсіх, хто прагне злагодзіць Божы гнеў. Ахвяруем Табе саміх сябе, усе нашыя малітвы, думкі, учынкі, нашыя радасці і смуткі, прыніжэнні і цярпенні. Ахвяруем Табе таксама пабожныя пачуцці, святыя жаданні, усе святыя імшы і набажэнствы, у якіх удзельнічаем. Ахвяруем Твайму сэрцу, Пане Езу, праслаўленне, падзяку, благаслаўленне і сведчанне любові ўсіх анёлаў і ўсіх святых і благаслаўлённых. Пане Езу, просім Цябе, прымі гэтыя ахвяры у лучнасці з заслугамі Твайго найсвяцейшае сэрца. Прымі іх праз беззаганнае сэрца Тваёй Дзевы Маці. Праз яе беззаганнае сэрца з даверам набліжаемся да Твайго сэрца і просім міласэрнасці і ласкі прабачэння для нас усіх, хто які-небудзь чынам Цябе абразіў. Пане, змілуйся над намі, грэшнікамі. Прабач за ўчыненыя грахі, забудзь знявагі, якім мы прычынілі боль Твайму сэрцу. Зрабі нас здольнымі чысцінёю свайго жыцця выправіць ранейшыя правіны, сваёй гарачай любоўю адказаць на Тваю любоў і пастаяннай вернасцю суцяшаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Наш Збаўца і Валадар, перапрашаючы за нашыя грахі, просім, дапамажы нам пазбавіцца ад прывязанасці да граху, нават лёгкага, і ніколі не абражаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Акт уміласціўлення найсвяцейшага сэрца Езуса. Наймілейшы Езу, так часта за Тваю любоў людзі плацяць Табе забыццём, занядбаннем, пагардаю і няўдзячнасцю. Вось мы на каленях стаім перад Табою, каб перапрасіць Цябе за грэшную абыякавасць і знявагі, якімі абражаюць Тваё любячае сэрца. Мы самі часам таксама паводзім сябе так жа нягодна. Таму, адчуваючы глыбокае раскаянне, перадусім просім аб Тваёй міласэрнасці да нас. Мы перапрашаем за грахі, учыненыя не толькі намі, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення. За тых, хто, застаючыся ўпартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святога хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, што імкнуцца выкараніць Божы закон і зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбоўвае сакраманты Божай любові, зняволены п'янствам, іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распустай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе ўміласціўленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў Айцу на крыжы, і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносіць Табе Найсвяцейшая Дзева Маці, усе святыя і пабожныя вернікі. Усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы, з дапамогаю Твоёй ласкі перапрашаць за грахі, учыненыя намі і нашымі бліжнімі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведзь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў і пастарацца як мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Праз свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнне Табе, каб усе мы ўрэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Літанія да Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Кір'е элейсон. Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва ўлоне Дзевы Маці Духам Святым створанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса бязмежнай велічы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сяліба Найвышэйшага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божай брама неба. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымнеючае вогнішча міласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, валадар і з'яднання ўсіх сэрцаў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае вялікай міласэрнасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу наймілейшы, Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць, Божа. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. У Тваім сэрцы шукаем мы паратунку, Езу, боскі Збаўца, не глядзі на грахі нашыя, Пане святы, але ад усялякіх злых прыгодаў выбаўляй нас заўсёды. Божа ласкавы і літасцівы, о Езу, о Езу, о добры Езу, міласэрны наш Збаўца, боскі пасрэднік, адзіны наш абаронца. У Тваім сэрцы май ласку абмыць нас, да Твайго сэрца май ласку прытуліць нас. У Тваім сэрцы май ласку захаваць нас навекі. Міласэрны наш Збаўца, боскі пасрэднік, у Табе адзіны наш паратунак. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся. Валадарка і зямлі і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, хто ад гневу Божага ўратуе, хто гаротных, грэшных пашкадуе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, праз Бернардку ты дала ружанец, грэшным ён для абароны шанец. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, таямніцы ружанца святога перамогуць сілу духа злога. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, хай жа сэрца маё трыумфуе, ад загубы Маці ўратуе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Аб узрастанні ў веры, надзеі, любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першая балесная, малітва Езуса ў садзе аліўным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца балесная другая, бичаванне Езуса Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца балесная трэцяя. Укаранаванне Езуса цернем. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынамі, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Мария, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямнічка чацвёртая, балесная. Пан Езус нясе крыж на гару Кальварыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, І на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, Пятую. Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, Каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца балесная пятая. Укрыжаванне і смерць Пана Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Цябе паратунку шукае, о мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай, нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба. І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна. Твая міласэрнасць. Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кір'е елейсон, Хрысце елейсон, Кір'е елейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Святая Марыя, Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над панамі, Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, Маці беззаганная, маліся за нас. Маці непарушная, Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, Панна праслаўленая, маліся за нас. Панна магутная, Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, каўчэг запавету, маліся за. Брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, маліся за нас. Палёгка мігрантаў, суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, каралева панаў, маліся за нас. Каралева усіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, каралева свету, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы абяцанняў Хрысту. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Малітва святога Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнёмся, да цябе прыходзім, перад табою грэшныя плачучыя стаім. О Маці Слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй ласкава і выслухай. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн.